Гьыршьал Чачхалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ ахь ҳанымҩахыҵ, актәи акласс хзыркәшаз аҵаҩцәа ҳашҭа иқәын. Урҭ ражәа мроукәа, аҵара шықәс иалагӡаны иаадырԥшыз аихьӡарақәа ртәы ҳзеиҭарҳәеит. Сара сҵара шықәс ибзианы имҩаԥысит. Анбанқәа ибзианы ҳҵалон, анбан аа, у, и, н, л, м. Убарҭ анбанқәа зегь реиҳа еибықәманшәалан ибҵама? Ааи. Цәыббрамзазы ашкол ахь зшьаҿы еихызгаз Даниела Адлеиԥҳа лакәзар, ашкол аушьҭымҭацәа азеиӷьшьарақәа рзылкуеит. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа рзеиӷьасшьоит аҵара бзианы рҵаларц. Даниела хәыҷы даҽа 10 шықәса ашкол аҿы аҵара лзыԥшызар, Милада Берзениаԥҳа лзы иахьа аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы гоит. 11 шықәса адыррақәа зырҳауаз аҭыԥҳа лыгәҭакқәа дырзааҭгылеит. Даара сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын ари амш. Ааи, хәыҷык ҳгәы ҳахьуеит, ҳашкол ҳалгоит, ҳарҵаҩцәа бзиа даара иаҳбоит, аха сара ари ахаан исхашҭӡом. Сара сҭалоит аҭоурыхтә факультет, сҽазыҟасҵон, сырҵаҩцәа даара исыцхрааит. Аҭаацәа рхәыҷқәа рнапы ианкны актәи акласс ахь ианааргои, дара ашкол аҿы рҵара анхдыркәшои 11 шықәса рыбжьоуп. Алахҿыхреи агәырӷьареи зцу урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аҵаҩцәа ироуеит адыррақәа, идырҳауеит аҩызцәа. 11 шықәса раԥхьа ари ашкол ахь шәшьаҿа еихыжәгеит. Араҟа шәарҭ дышәԥылеит раԥхьатәи шәырҵаҩы. Шәышколтә нысымҩа ишәыцанысыз шәҩызцәа шәрабадырит. Алагарҭатә классқәа рнеиҩыс раԥхьатәи шәырҵаҩы илыдгылеит егьырҭ арҵаҩцәа. Иалшома ашколтә ԥсҭазаара иугәалауршәаша ахҭысқәа ацымкәа ииасны ицарц? Ҳәарада, мап, аушьҭымҭацәа ирызку хҭысқәак раԥхьатәи рырҵаҩы илгәалалыршәоит. Иазгәаҭатәуп лара аушьҭымҭацәа иҟарҵаз раԥхьатәи рҭыхымҭақәа иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ишлымоу. Ақәа кыдҵәан илеиуеит, аҩар хыҵны ицоит, аҵаҩцәа зегьы ашкол ахь ибааӡаны иааит, аурокқәа ҳрылагеит. Аҩбатәи аурок ҳанҭала, ақәа аҽеиқәнакуан. Харчилаа Саид инапы дҩахан азҵаара сиҭоит. Илона Виктор-иԥҳа, абри ақәа иаҭаху ҳәа акрыжәдыруазар ҳәа аҭак сызимҭеит. Зымш иацҵо гәыԥгьы ҳаман азыҳәаны, акрыфарҭахьгьы ҳанцоз, уагьы зны-зынла ҳанеилахәыз аан, Ариана дсышьҭит акрыфарҭахь, ҳалбаара уа иамоу ҳәа длазҵаарц ахәыҟаҵаҩ. Дылбаан данхала ус салҳәоит: Илона Виктор-иԥҳа, плохие новости. Иҟалазеи ҳәа санлазҵаа, ещё 10 минут нужно подождать. Ари ашкол аҿы сынтәа рҵара хдыркәшеит ааҩык аҵаҩцәа. Дара зныло еиҳа аҭакԥхықәра зцу амҩаҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьаршьеит аныҳәатә усмҩаԥгатә иалахәыз. Шәаԥхьа шәахьыҟазаалакгьы, шәанацәа, шәабацәа, шәырҵаҩцәа рџьабаа шәмырӡроуп, ишәхамышҭыроуп. Џьара ҳаԥхьа аԥсҭазаараҿы убыс иҟоуп, ну, аӡәы аҵара ду иҵоит, аӡәы ҽакала, аӡәы министрхоит, аӡәы президентхоит, убысҟан шәышкол ахь шәхьаԥшроуп, шәышкол шәхамышҭроуп, шәадгыло агәра ганы соуп, зегьы интереск шәымоуп, зегьы планқәак шәымоуп, шәпланқәа зегьы анцәа ирманшәалап. Аушьҭымҭацәа мҩамш ҳәа рарҳәеит актәи акласс хзыркәшаз аҵаҩцәагьы. Шәыԥсуара шәыцыз зныҳәа қалақь. Ишәхашәмыршҭын ишәызгәакьаӡоу шәышкол. Аҵара зцышәҵо шәҩызцәа, шәырҵаҩцәа. Анаҩс традициала ишаԥу еиԥш игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы. Даур Сарсаниа ихьӡ зху гәыԥтәи абжьаратә школ аҿы акәзар, сынтәа хәҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп. Аҩышьеи аԥхьашьеи ахьырҵаз ашкол, раԥхьатәи арҵаҩы уҳәа аушьҭымҭацәа ргәаҿы иаанхо агәалашәарақәа маҷым. Ашкол аиҳабацәа Манана Зурҟан-иԥҳа, Мзиа Шьалиа-иԥҳа, Ирма Андреевна, ҳгәыӷырҭа, иҭабуп шәааԥсараз, иҭабуп шәџьабаазы, ҳаҭашәымҵан шәгәы нҳархахьазаргьы, хәыҷра нҳажьуеит, ҳҿарахьы ҳнаскьоит, ҩаԥхьагьы еиҳа шәеилыҳкаартә ҳҟалоит. Ашколтә ԥсҭазаара, ахәыҷра, ари аамҭа ус баша иухашҭуа акы акәым. Уи ацуп алахҿыхра, агәырӷьара, ԥхьаҟатәи агәҭакқәа. Аҵара шықәс хзыркәшо аушьҭымҭацәа рышкол гәакьа аанрыжьуеит. Имаӡаӡам дара рҵара процесс аиҭакрақәа шацыз, урҭ акоронавирустә ҿкы иадҳәалан. Убри аҟнытә аныҳәаҩ цәаҳәа аҟны уи атемагьы азҿлымҳарада иаанымхеит. Аха, корона, сынтәа ҳаиԥзырҟьаз, амшын ду иахыҵны Аԥсныҟа иааӡаз, шықәсыбжак аҩны ҳаҩнакны ҳазмаз. Аха ҳаиааит, амагәашьхәа ҳарбеит, ҳашкол гәакьаҿ еиҭах ҳаибабеит. Аха акорона, уи акорона, ҳгәы ԥызҵәаз уа ҳаӡбахә анцәа иаҳумырҳан, наҟ уқәӡаа, амшын уахыԥраан, ашьха ухыҵ, уҿы хьымааҳәра уца. Ари амш аҽны игоз адныҳәаларақәа зегьы аушьҭымҭацәа ирызкын. Гәык-ԥсыкала, ҳаушьҭымҭацәа, ишәыдысныҳәалоит иахьатәи шәныҳәа, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, аманшәалара, аԥсҭазаара мҩаду шәызнуло аҿы, шәзанааҭ алхраҿы зегь рыла ақәҿиара дуқәа шәоуаат. Шәҟалаат шәыԥсадгьыл азы шәыхьӡырҳәаганы, рџьабаа мыӡаат шәкласс напхгаҩ, лџьабаа мыӡаат шәырҵаҩцәа, шәҭаацәа. Амҩа шәахьықәу ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа. Абра ԥынгыла шәымаӡамкәа шәшалгаз еиԥш, аԥхьаҟагьы ԥынгыла амаӡамкәа шәыԥсҭазаара цо Анцәа шәҟаиҵаат, ҳазшаз дышәхылаԥшаат, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит арҵаҩцәа, зџьабаа ӷәӷәоу, зхы иамеигӡаӡакәа абарҭ зааӡаз. Абри аҩыза амшқәа есымша ибзиараханы ишәԥылалааит, аҵәҵәабжьқәа рацәахааит, ашкол иалго ахәыҷқәагьы даараӡа ирацәахааит, иҭәааит, ақалақьқәа мацара ракәымкәа, ақыҭақәа зегьы. Шәара аҭаацәа, шәгәы ишаҭаху убыс шәҭаацәа раԥхьаҟа шәхәыҷқәа рыԥсҭазаара бзиахааит. Актәи акласс хзыркәшаз аҵаҩцәа аушьҭымҭацәа ирзеиӷьаршьон ақәҿиара дуқәа. 11 шықәса шԥацеи ԥырны, 11 шықәса хашҭра зқәымло шәгәаҿы, 11 шықәса иахьышәыԥшаауаз шәыблақәа, 11 шықәса иахьышәыԥшаауаз ахшыҩ нҭкааны. Игеит аҵыхәтәантәи аҵәҵәабжьы, аха аушьҭымҭацәа макьана раԥхьа ишьҭоуп ашколтә ԥышәарақәа, анаҩс иалырхыз азанааҭ ала аҵараиурҭақәа рҭалара. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.